there, Mr. Morgan. Ó, companheiro, beleza? O que você tá precisando? As consequências da Gênesis. And a rabbit. For what? 10, 12 people? When I was in the Navy. I do not wish to hear about what you got up to in the Navy, Mr. Pearson. We were stranded at sea. Olha logo rangão. 50 days. And you unfortunately survived. When we ran away from Blackwater, I wasn't able to get supplies in. Well, when government agents are hunting you down, sometimes shopping trips need to be cut short. We'll survive. We always have. If needs be, we can eat you. You're the fattest. I sent Lenny and Bill hunting, and they found nothing. Lenny's more into book learning than hunting. Bill's a fool. Unless those mountains are full of game that want to read, ain't no wonder they found nothing. Então não vai nessa caça aí daquele jeito, hein? Bora, filho. Wait a second. Hold on. Dá ranguinho aí pra mim. You need some meat out there. Pelo menos isso, né, companheiro? Starving would be preferable. Come on, let's go. You can't go hunting. Look at your hand. I can't stay here listening to you two. Look, if there's game in those hills, I'll find it. And you can kill it. You need to rest, Charles. You think this is rest? Come along. Bora, vamos que vamos, Art. Bora que bora. Vai trazer o rango aí, companheiro. Por aí. Viu? A coisa linda, cavalinho de papai. You take this. I can't use it, and you'll have to. Oh, you're joking. Use a gun, and we'll scare off every animal for miles around. You're never too old to learn, I imagine. All right, let's head out. Vamos aí, meu companheiro, atrás dessa caça aí que vai dar bom, hein? Agora não tá com a tempestade feia. Apart from this hand, stupid mistake. Still bad? It'll be fine in a day or two. I just can't pull a bow right now. I sure hope I can. Never really got the hang of it. You'll be fine. Tomara que dê, mano. Vamos ver se nós vai pegar alguma coisa. You reckon we're gonna find something to kill that ain't no Driscoll? Huh. There's meat up here for sure. Pearson doesn't know what he's talking about. Now the weather's eased off a bit, they'll be needing to feed. We'll head up this way, find some higher ground. Been a while, a few days, all right. Bem loucos right mesmo. North from Blackwater, getting stuck in the storm, bringing John back in. You've had a lot put on you. I wish I could have done more. I didn't mean it like that, just a lot to think back on. I still don't really know what happened on that boat. Me neither. Well, Javier told me a bit, but it sure weren't good. Será que vai achar alguma coisa? Nossa senhora. E a neve aí tá feia, hein? Dá sorte que não tá aquela tempestade maluca que tava. Olha que gráfico foda, velho. Nossa, mas esse jogo é relativamente muito bom, velho. See some of the ground uncovered here. Aqui é o sol, ó. Let's look down this way. Geralmente pelas brechas desses rios acha alguma coisa. That's good. No wind at all is bad, but if it's too strong, they won't move. Now shh. Stay quiet. Eu acho que tem alguma coisa por aqui, hein? Hey, stop here a second. I see something. Aí, viu alguma coisa, hein? Eu não vi nada ainda não, hein? Cadê? There's deer been here recently. Meu cavalinho lindo. How can you tell? Dá carinho no bichinho aqui. All right, boy. Let's walk it from here. You're gonna need the bow. Don't leave it on your horse.
Deixa eu pegar aqui. E aí... Aqui é caboclo bom de flecha, hein? Vambora. As you can. Stay low and Vem move para slowly. agachar. Aí, vambora, hein? Eu não vi nada ainda não, mas tem um rastro aqui, ó. See the tracks? Vamos ver se nós pega, hein? Maybe not. Focus. Ah. Certo. Olho de águia. Ah, tem como rastrear aqui, ó. Foco no rastreio, é por aqui, ó. Tem algum bicho por aqui, velho. Easier in the snow, but once you get your eye in, you'll be able to track nearly as well in grass and woods. Pior que não dá nem pra ir correndo, porque se tiver um bicho aí na frente, ele vai se espantar e vai vazar. Vamos com calma. Seja por aqui, hein, velho. Não vejo nada. Vamos ver de novo aqui. Pra cá. Ficar visível. Não tem nada. Aqui, o rastro aqui, ó. Ele tá por aqui, pela beira do rio, tenho certeza, hein, meu. E... Wait, look. Opa. There they are. Olha ali o que nós achou, Are you olha. ready with that bow? Olha. Eu vou tentar chegar mais perto, velho. Quick and clean. Get good tension Olha. on the string before Eu vou um releasing. pouquinho mais pra frente, cara. Don't overdo it. Opa. Ele percebeu eu aqui, hein. Take the shot. Aí, calma aí, calma aí. Deixa eu mais um pouquinho pra frente. Toma. Assim, boa! Que é caboclo bom de flecha. Já era. Eita, bicho bom de caça, hein? Será que acertou na onde? Eita, não tá mostrando aqui onde acertou não. Mas foi certeiro, hein, meu? Certeira. E agora, o que nós vamos fazer, fi? Acho que tem mais algum pra caçar, será? Acho que tem mais outro, hein? Aí vai levar 2. Então vambora. Tem outro por aqui, hein? Vambora. Cadê? Olha ali, ali, ó. Vá com calma. Concentra bem no coração, hein? Toma! É caboclo bom de flecha! Eita, não matou, hein? Não matou, não matou. Correu. Calma, companheiro. Ele vai morrer? Não tem como não, mano. Aí, correu pra onde, será? Aí. Ah, não. Tem um rastro de sangue ali. Eu vou procurar ele, que ele vai cair, cara. Eita, entrei nessa água gelada, velho. Aí, abatemos. Ixi, coitado do bichinho. Isso aqui é besteira. Coitado do bichinho, tá sofrendo ali, hein? Olha do flecha. Acabou com o bom de flecha. Nossa senhora. Cadê minha faca? Meu Deus, coitado do bichinho. Olha, tá agonizando. Desculpa, vou matar pra acabar com o sofrimento. Nossa senhora. Ixi, se foi. Fazer o que, né? Nós temos que comer. O rango tá garantido, hein? Pegamos 2 bichos. Já falar, pegamos 2 viadinhos. Aí é foda, hein? Lá ele. Vambora. Olha a pelagem desse bicho, velho. Que foda. Deu bom. Chamar o cavalinho. Ô. Aí, moleque. Coloca aí o bichão aí pra nós levar pro acampamento. Boa. Vamos embora, companheiro.
A caça foi garantida, fi, vai. Mas é os brabos, pegamos duas, hein? Bora. Come on then. Let's head back. Hey there. Bom, aqui acabou com o flechador, fi, caçador. Foi dois numa flechada só, hein? Nice work, Arthur. Should be enough meat here to keep us all fed for a few days. You found him. I knew you'd be okay with that bow. Nossa Yeah, senhora. it's easier when they ain't shooting back. Aí já dá pra fazer um rango bom, hein, pra família, hein? Considering how things were looking a couple of days back, well, maybe our luck's finally on the turn. Seems to me we should be putting our effort into getting off this mountain now. Soon. People are still weak, and well, you've seen how snowed in those wagons are. They ain't going nowhere until we get some more thaw. You're probably bom. right. And even É, if a we do aldeia é get bem off here, pertinho aqui, né? what then? Nem precisamos ir pra muito Still have a longe big pra achar o price on our cervo. heads. Cervo, viado, será que bicho é esse? Eu não sei o nome, We'll não. find somewhere to lie low. Dutch and Jose will have a plan. Mas eu acho que deve ser da família dos viados isso aí, velho. Não sei. Se é um cervo, não sei. Acho que é cervo que fala. Ever since we fled Blackwater, we give the camp cook 5 minutes to grab the essentials and go, and he doesn't even bring a crumb of food. Good Tá that we vendo? caught more than one. A Mas lot é of mouths foda. to feed. That girl from the ranch now too, but not sure she'll be eating much. She has a wild look in her eye. You would too. She lost her husband, her home, everything she had. Meu Deus, sorte que nós conseguimos pegar ela lá Back ainda. on our feet, we'll Não see. conseguimos resolver, senão os She loucões might iam have matar found ela. somewhere. So it was O'Driscoll's you ran into there? Yeah. Last thing we was expecting. What is it with the O'Driscolls? Fomos convidados pra festa daquele jeito. I suppose. Hell, we ain't run into them much the last 6 months. I guess because they've been over this way. Yeah. I've heard a lot of talk about them. Well, we've been scrapping over scores with them for years. Big gang. Nasty sons of bitches. Watch out. É mesmo. Eita, logo um urso ali na frente. Meu Deus, See sai if we fora, can sai find fora. another way around. Sai fora, senão vai dar ruim. Eu não vou dar tiro nesse Must não, be olha lá. real hungry. Stay lá. well back. Spring storms like Nossa, this are mano. the worst for animals that sleep all Eu winter. nem vou atirar não. Tá de boa, vai embora. Vambora, fi. We've got enough here. No need to push our luck. Olha. Ha! Rapaz. Eu ia encarar aí, se ele encarasse eu ia, hein, mano. Nossa, será que depois tem como nós caçar o urso, velho? Off the trail. Deve ser muito foda, hein? Cadê ele? Nem sei pra onde que ele foi. Calma, calma, tá com medo. Calma, cavalinho, calma. Calma. O cavalo fica em choque, sabe já que o negócio ali é doido. We ain't ever talked that much, you and me. Calma, bonitinho, calma, passou, bonitinho. 5, 6 months. Something like that? But you didn't expect this. What? Any of this. Blackwater mess. Being up here. Sooner or later, a job's gonna go wrong. Nature of Meu life. Deus do céu. I just thought you might have moved on by É, o now. urso saiu fora. You want me to move on? No, Opa, meu Deus. no, not at all. I just know you could run it alone, no problem. I did that for a long time. I'm done with it. Rapaz, quando nós saímos não parecia ser tão longe não, velho. Agora voltando. Still wonder that most nights. I reckon you're okay. This suits me. Sure, I could fall in with another gang, but Dutch. You know, Dutch is different. Oh yes, Dutch is certainly different. Olha a neve, mano, sobrepondo em cima dos animais, mano. Foda. And for a fellow with a black father and an Indian mother, that ain't normally the case. Well, É, we need chegamos, you hein? now. More than ever. Good. And how long have you been with these boys? Why ain't you run off? Me? Oh, 20 years, something like that. Since I was a boy. 20 years? Yeah. He taught me to read. John, too.
Taught me a few other things, him and Hosea. I'm sure. Tá Does say certo. Ah, o Dutch que ensinou os negócios pra that's why ele. we need to stick by him through this. He Parece ser um always cara sees gente us boa. right. O que eles estão falando aí, né? How's that new horse? He's all right. He'll do for now. Rapaz, não fala I assim do appreciate you bonitinho, letting me não. take Taima the other night. She's a strong one. It's been as hard on the horses as on the rest of us. I don't know what Dutch would do if something happened to the Count. Same with Bill and Brown Jack. He's a drunk, miserable bastard, but he loves that horse. I hope they all make it. I tried to ride the Count once. Hucked me Chegamos faster com o than a rango, bull. hein? Won't take nobody but him. Negócio aqui. Bora. Ai, filho. E aí, como é que aprende? Brought some food back, boys. É zica, rapaz. Come on, let's get these Aí, eu over to falei, ó, é um viado mesmo. Thank you for showing me how to use the bow Carga de properly. viado, uma show coisa you a assim que little. apareceu ali. Takes a lifetime of practice to master. Ei, companheiro, olha o que eu trouxe aí. Ai, que doido. What a surprise. Find a camp rat loitering around in the kitchen. Is that any way to greet an old friend? I feel like we haven't spoken for days. I do Vocês my é ruim utmost de to caça, avoid. He rapaz. loves me, really. It's his sad way of showing affection. No, it isn't. Now shoot, get lost. Well, see you gents later. See, Say you got on baby. just fine. Charles is a wonder. Have a drink, boys. You earned it. Porra, dá uma caninha Jesus, aí, what is filho. that? Navy Hey, rum, that sir. boy. It's the only thing. The only thing. Keeps you sane, it does. Yeah, seems to have done a treat on you. You go rest that hand, Charles. I'll be fine in a few days. You mind helping me with the skinning, Mr. Morgan? It's easier if we do it together. Do I get to skin Olha, you? vai esfolar o bicho, hein? You're always one with the jokes, aren't you? Come on. This really isn't a job for a man with a burned Yeah. hand. I'll see you both later. You skin that one you dumped on the floor there. Calma aí, filho. Olha, olha. Aí sim, hein? Esse aqui é um caboclo bom. Aí, filho. Not too bad, Mr. Morgan. É lá, filho. Vai treinado, filho. They always said you were a butcher. You know, you could trade these or sell these in pretty much any town. Olha, if dá you're pra looking nós to make começar a a pegar e legitimate bit vender of a money, of pele. course. Right now, boa. I'm just looking to get off this mountain alive. Well, if you catch anything else, you bring it to me. Sure. Thank you, Mr. Morgan. Heck, Arthur Morgan's first decent bit of hunting after all these years. Yeah. Well, we're on the run now. Everyone's got to do their bit to survive. Just make a good stew. Folk need it. Isso, mete aí. Ó, o rangão bom hoje, hein? Churrasquinho, ó o churrasquinho. Boa, passamos. Nós já vamos ali na outra missãozinha ali. Caramba, velho. Ei, meu filho. Come on, boys, because I thought you liked action. Couple of days on the lam. You Esses lot caras all tá turned tramando, yellow. hein, meu Deus. Apart from you, of course. Shut up, Micah. I ain't never seen so many long faces. I guess folks miss them. That fell. But when I fall, I don't want no fuss. When you fall, there'll be a party. Vai ter uma festinha, meu filho. Probably. Funny, huh? Sure. Tá porra! Eita! I don't feel like Que being é laughed isso? at by the likes of you two. Stop it! Now! You fools punching each other when Como Cara, é Driscoll's doido. need punching hard? You want to sit around waiting for him to come find us? All of you, we got Vai work dando to um do. trago. Come on. You sure about this, Dutch? Yes. Folks yeah. been through a lot recently. We hardly back on our feet yet. And the last thing we need is to get bushwhacked by Como Driscoll. Let's go. Bora, I filho. know you hate Preparado it. pra ação. He's here for us. I doubt that. No, you're just doubting Esse me. cavalo aqui é I bonito, would hein, never velho? doubt Aquele you, ali, Dutch. marrom. You always said revenge is a luxury we can't afford. This is the right call, Oh, yeah. Arthur. Take this.
And this is Opa.